Na siasa kurwa ase ebunge ya Bonchari oyubo ligetie ekerogo ky'obujumbe imeye bunge yo asobochori bw'omwaka bw'ekiri 2022 omusike Jona Onkendi ondieki nigaberiga kumuchia enchira omurubulyo obwokwenanwa wechi basari obeteko gukolekana n'omujumbe omusike Daktari Charles Onchoke. Onkendi nigo abereka gwichanira egekore ase wikabono aborokiwa bataranyora chibese cyo na nigo igati y'abantu bachakire gusaba maki eri kubwatoka chibasari echo. Inche no musike Onkendi Jona ondieki kubwansemo ya itoga Bonchari amangana yatokira alinga ase omurulyolia musike Onchoke aleta bwe chibasari asaigora aronchi basari gali gonga niga aronchi basari amonege ntali getenga chibasari cha rure 70 million lakini pesa teo una tokwa na yeke chisukuru bali baje tororo abantu ba BOM abantu bana bafuzi bale ngororo abantu bakuru se Ministry ya Interior baikaranse gali nabagambi baikaranse bose wako jibicha pesa teo yachita chisukuru una tokwa naiga abane bakurira abande matembo bachakire bajo chakana abana ba high school pesa nchira ikororo abu abateneri ba CDF baboncha ebagasaine ko saba abantu amakinga baru amanye ko ruchibe asecho ibiro byatukirega ngote yumu wako minto Nchoke ayebuno muhungo Bonchari ororo owancha obeke ngenteka so bwasi oku abantu amanye nga ningonyore basari ngotanyore basari na ninkinje kiwatumegete ngambe sakikira se school echi chunguza nga mangana ya burunge ase bali school chi college university chikiki bakana chigoso boniga mangana anto kunyanjana n'abanchari igonda to kukiringa ntakanga ki wanye gwalonjire basari basari yega agenda ase chisukuru ase okokonya abana bataka buna kwa bachora tengenje yo engenje yega no watete kurukara ko walchiri bukomita orwete irubukomyecho wana chikwa rwete chibase kwa rwete chikwa rwete tigachigende chikera abana funzi nakokonya abana funzi ase sukuru chiri babikire bakagenda buango bune kunyalekana abantu be constituency ndotagite mangana bukuru